Pamirsa, Dinas Kesehatan Kabupaten Karangasem sampun molihang vaksin booster kaping kalih utawi vaksinasi COVID-19 tahap kaping pat. Para petugas medis ring RSUD Karangasem kaulengan antuk nerima vaksin inucap. Kepala Dinas Kesehatan Karangasem Dokter I Gusti Bagus Putra Pertama maosang, vaksinasi booster kaping kalih puniki ngawit kalimbakang majeng tenaga kesehatan. Puniki mamargi anut saking surat edaran Kemenkes RI. Vaksinasi booster kaping kalih sane katujuang majeng tenaga kesehatan mamargi daweg tanggal 5 Agustus warsa 2022. Inggihan majeng nakes ring RSUD Karangasem, wiadin pos pelayanan kesehatan sane lianan. Indik panglimbakang vaksinasi COVID-19 dosis booster kaping kalih majeng tenaga kesehatan inucap, wantah ngangge interval 6 bulan daweg vaksinasi dosis booster kapertama katerima. Vaksin miwah logistik tiosan kauningin sampun kalimbakang ring samian puskesmas saha rumah sakit. Asapunika taler Kabag TU RSUD Karangasem I Nyoman Sudiatmika ngwewehin, ring pamargi vaksinasi booster kaping kalih ring rumah sakit ngawit kamargiang daweg tanggal 6 Agustus. Anutin galah vaksinasi pacang mamargi salami 5 rahina, sane katujuang majeng 832 tenaga kesehatan. Bali Post nguningayang.